Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mariam. Happy birthday to you. Երջանիկ տարեդարձ, երջանիկ տարեդարձ, երջանիկ տարեդարձ, երջանիկ տարեդարձ։ Տէրը օրհնէ քեզ, սիրելի Մարիամս, երկար տարիներ շնորհէ, ամէն երազանքներդ իսկական ըլլան, ամէն լաւ բաները կը մաղթեմ քեզի, Յիսուս օրհնէ քեզի եւ օգնէ, որ դուն իր կամքը կատարես բոլոր կեանքիդ ընթացքում, իրեն հնազանդ ըլլաս եւ իրեն արժանի զինուոր ըլլաս, որ սատանային գլուխը ջարդես։ Մենք աս բոլորը կը մաղթենք մեր գեղեցիկ Մարիամին համար, իր ծնունդին առիթով։ Ամէն։